Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer d'Verbe mat trennbare Partikelen, Verbes à particules séparables. Fëllt d'Lücke mat an, a, mat, op, un oder u aus. Ausfëllen, dat ass och schonn eng Zesummesetzung mat engem Verb an enger trennbarer Partikel. 11. Ech huelen un, datt si zousoe wäerten. Je suppose. An dann 12, Ech hunn e puer Frënn matbruecht. Emmené, kënnt och soe matbruet, dat ass egal. 13, Méindes hu mir nëmmen nomëttes op. Ouvert. Ech paken deng Saache mat an, apaken. Donc les ajouter dans la valise. 15, Du kanns d'Dier roueg oploossen. Laisser ouvert. 16, Ech hu méi wéi 15 Boxen ugemoosst. Ech hu méi wéi 15 Boxen ugemoosst. Ugemooss. Hm? Mir sinn nokucken. Ech hu méi wéi 15 Boxen ugemooss. An menger Meenung no geet och ouni T an och mat T. Ech hu méi wéi 15 Boxen ugemooss an jo, essayer des pantalons. 17, Deen neien Tunnel gëtt dëse Weekend ageweit, inauguré. 18, Sinn déi aner bereet mat ze bezuelen? Donc contribuer financièrement. An sou si mer nach beim 19, Soll ech d'Luucht oder soll ech d'Lut, déi zwee déi ginn, umaachen? Allumer la lumière. Oder soll ech d'Lut ausmaachen? Éteindre. An dann den 20, Gees du de Mëtteg mat akafen? Akafen, faire des courses. Dat waren eis 10 Sätz. Keen einfacht Kapitel. Trennbar Verben. Les verbes composés séparables, inséparables et mixtes. Méi Informatiounen dozou fannt der a menge Bicher. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.